Di'ak, ita-boot sira hatene, horisehik antes meiudia liu, ita halo ona aprovasaun finál globál ba orsamentu retifikativu nian. Maibé durante diskusaun, tanba ne'e mak ohin komisaun C, ami halo aprovasaun redasaun finál, orsida kedas ami sei haruka ba Prezidente Parlamentu para bele haruka ba Prezidente da Repúblika hodi halo aprovasaun husi parte ne'ebá hotu, depois sei publika iha Jornál da Repúblika. Agora, iha altera ita-boot sira hatene katak iha diskusaun iha espesialidade, la iha proposta barak ida, proposta haat mak pasa, proposta rua ne'e ami adita tan artigu foun balu iha lei ne'e laran, depois iha artigu rua mak ita aumenta osan, mas iha ida fali ne'e, husi Ministériu Transporte e Komunikasaun, ita só aumenta de'it 3.600 ida, maibé muda de'it husi gabinete nian ba fali diresaun ida, entaun la iha mudansa ba ninia kategoria sira. Iha RAEOA nian mak ami halo proposta ne'e muda fali husi fundu FED nian, fundu dezenvolvimentu nian, ne'ebé ami foti husi aluga aviaun Aero Dili nian, ita-boot sira hatene Aero Dili agora para tiha ona, la halo tiha ona ninia operasaun iha ne'ebá, sá tan ho presu mina ida ne'ebé maka boot, entaun Aero Dili sei la kontinua opera iha ne'ebá, tanba ne'e mak nia osan 1 millaun ami muda fila fali ba iha saláriu vensimentu, transferénsias públikas ba fila fali iha saláriu vensimentu para hodi selu ita-nia funsionáriu sira, kargu xefia sira iha ne'ebá. Ita-boot sira hatene foin daudauk iha mudansa mós ba iha estrutura RAEOA nian, entaun ida-ne'e mós implika ba ema ne'ebé mak atu apoiu iha sekretáriu rejiaun ho prezidente autoridade rasik, maibé infelizmente ninia totál, montante totál ba orsamentu retifikativu ne'e la iha mudansa iha jeneralidade, no mós iha espesialidade, mantein 2,3 bilhões husi orsamentu ida ne'ebé maka governu propoin inísiu mai. Ha'u hanoin maka ne'e de'it reuniaun hanesan ohin, ami iha deputadu na'in-sia iha komisaun, maibé ida la marka prezensa, rezultadu votasaun, a favór deputadu na'in-lima husi bankada governu, husi bankada opozisaun tolu mak marka prezensa, votus abstensaun. Tanba ida-ne'e ami-nia redasaun finál aprovadu ona. Espera katak bele Prezidente da Repúblika bele promulga lalais iha tempu badak tanba pedidu ida-ne'e mai ho pedidu de karáter urjénsia. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigada barak ba ita hotu. Orsida Komisaun C haruka kedas ona ba Prezidente Parlamentu, espera katak se bele orsida Prezidente bele lori ba, maibé tanba aban feriadu, karik sei la orsida loraik, karik sesta mak Prezidente bele lori ba. Maibé ne'e konforme fali ba Prezidente. Ami Komisaun C, ami konklui ami-nia servisu hotu ona, fó fali ba Prezidente, ne'e konforme fali ba Prezidente. Maibé tuir ami-nia ajenda ne'e, tarde liu ne'e tenke sesta-feira. Tuir loos aban, se aban la feriadu, tarde liu aban, maibé tanba aban feriadu, be tarde liu sesta, Prezidente tenke haruka ba. Tuir rejimentu labele liu husi loron lima.